Бур рыт, дона ёртъяс, меным нимкодь бара на тіянӧс ставнымӧс аддзыны миян коми КВН вылын. Ставныд тӧданныд, мый ӧшым, декабрь, 31-ӧд лунӧ миян республикаын помасьӧ спортлы сиӧм во. А локтан вонас урасьӧм февраль 7-ӧд лунӧ Сочиын заводитчас тӧвся олимпиада, коді мунас урасьӧм февраль 23-ӧд лунӧдз. И менам тіян дорӧ юалӧм та кузя. Коді тӧдӧ, тайӧ миян кымынӧд олимпиада нин лоас? 22-я, 22-ӧд комиӧн, да, збыльысь тайӧ миян тӧвся олимпиадаыс лоас 22-ӧд ворсӧм. А коді тӧдӧ, кымын лун колис тайӧ олимпиадаӧдзыс? Во, кодкӧ стӧча висьталіс: 104 лун. 104 лун мысти, сідзкӧ, ставным аддзысям Сочиын. И миян ворсӧмным сиӧма спорткӧд йитчӧм тайӧ кык тӧдчана пасыслы. И паныдалӧй талунъя ордйысьысьясӧс. Важ тӧдсаяс да выль тӧдтӧмъяс, Изьва районысь «Бандерлогъяс», а «Мауглиыс». «Бандерлогъяс» миян локтӧны, а «Мауглиыс» налӧн, дерт жӧ, Григорий Пыстин. Ми котырысь том коми антибольгысьяс, медыджыдыс антиыс Ирина Изъюрова, Сыктывкар. Витӧд коми КВН-ын вермысьяс, Кулӧмдін районысь скӧрӧдумсаяс и ачыс князьыс Игорь Князев. Дона ёртъяс, водзӧ петасны найӧ, кодъяс дзик на медводдзаысь пырӧдчӧны миян ыджыд ворсӧмӧ. Та вӧсна ме кора, мед ті найӧс вочаалінныд 100 пӧв гораа. Коми национальнӧй гимназияысь «Сартас» котыр, веськӧдлысьыс Надежда Павлова, Сыктывкар. Ухтаысь воис «Лючки ладно» котыр, ыджыдалӧ на вылын Виктория Габова. И медылыс гӧсьтыс миян талун Коми-Перым кытшысь «Ёвгуси» котыр, генералӧн налӧн Евгений Рочев. Со тайӧ квайт котырыс кутас миян талун ордйысьны, мед шедӧдны коми КВН-ын вермысьлысь ним. А гӧгӧрбок донъявны найӧс пондасны зэв пыдди пуктана йӧз. Жюриӧн нуӧдысь, Коми войтыр ӧтмунӧмлӧн Сыктывкарса представительствоӧн веськӧдлысь Вячев Вика, Виктория Пименова. Савин нима драма театрын том коми ворсысь Гриш Володь, Владимир Рочев. Коми Республикаса народнӧй артист, коми КВН-лӧн кыплы шылад гижысь, Якӧ Тикӧн Митрей Галӧ Ӧндрей Микулай Миш, дженьыдакӧ Михаил Бурдин. Юрий Спиридонов нима искусствояс гимназияӧн веськӧдлысь Ларвась Ӧдя Машӧ, Мария Кузьбожева. Коми Республикаса шылада драма театрӧн веськӧдлысь Лелю Таттян Светлана, Светлана Горчакова. И меным зэв нимкодь, мый тайӧ мортыс аддзис кад да окотапырысь локтіс талун миян дорӧ. Олимпиадаса чемпион, мирса чемпион, СССР-са лыдтӧм-тшӧттӧм чемпион, лыжиӧн котралӧм кузя Коми Республикаса сборнӧйын медыджыд тренер Яков Павел Вась, Василий Рочев. А лыддьысьны артасьысьясны, артасьны кутасны миян талун Комиын медся мича да медсюсь нывъясыс. Ӧльӧксьӧ Лиза, Ваня, Валя, Валентина Самарина. Да Васьӧ Лена, Елена Ракина. Бур рыт, КВН радейтысьяс, комиӧн шмонитны радейтысьяс. Зэв нимкодь, мый коми КВН чукӧртӧ на та ыжта зал. Зэв бура помнита, кор ми ворсім медводдза коми КВН-сӧ, ми тӧрым сӧмын, тӧрӧдчылім метроса ичӧтик жырйӧ. И со татшӧм ыджыд залӧдз ми воим, ме чайта, мый регыд мысти миян весиг тайӧ залыс нин лоӧ ичӧт. И тайӧ пассӧ ми шуим, веськӧдлан пассӧ сетны сійӧ мортлы, коді уна во нин и ворсӧ коми КВН-ас, и нуӧдӧ коми КВН-сӧ. Ті тайӧ мортсӧ бура тӧданныд, Анжелика Геннадьевналы. Но мый, быдӧнкӧд тӧдмасьӧма, ракаыс иналӧма, сідзкӧ, заводитам! Командаяс мунӧны дасьтысьны, а ме казьтышта, мый миян КВН-ным талун сиӧма спортлы. И нимыслӧн ӧдйӧджык, вылӧджык, ылӧджык. Быд командаын лоас кык петкӧдчӧм. И медводдзаысь шусьӧ: «Мамӧ, ме спортсменӧн кӧсъя лоны». Ворсысьяскӧд пудъясьӧма нин вӧлі. Талун сцена вылын ме сійӧс ог кутӧй вӧчны. И медводдзаӧн миян татчӧ петкӧдчас Коми национальнӧй гимназияысь котыр «Сартас». Казьтышта, мый петкӧдчӧм вылӧ сетсьӧ 5 минут, и медыджыд баллсӧ кодӧс позьӧ пуктыны — вит, тшӧтш вит. Вочаалам, Коми национальнӧй гимназияысь «Сартас» котыр. Равняйсь! Смирно, видзӧдлы, чемпионъяс! Кыдзи ставныд тӧданныд, тайӧ воыс шуӧма «Спорт воӧн!» Так ӧти-кӧ кӧсъя юалны, мый тіянӧс татчӧ вайӧдіс? Муслун! Юала мӧд ног, помалӧй тӧдӧмӧн, помалӧй сёрникузя. Мамӧ, ме спортсменӧн кӧсъя лоны. Маша! Кӧсъя, мед лоны Маша Распутина кодь! Светас мӧдӧн донажык, миян чужан муысь оз ло шоныджык. Медым кӧдзыд тӧлыс лыжнад пӧсялам, зарни эзысь бара югзяс миян вына борд улам. И лоӧ тадз, бара ставыс лымйӧ тырлӧ. И лоӧ тадз, важӧн коврӧн миян оз на быр. И лоӧ тадз, ми на лэбзям барыш ныв-пи вылысь. И лоӧ тадз, Коми мулӧс нимӧдам на тыр. А оз картмӧ кӧ лёказам, оз аралӧ. Ай, тырмас, Геннадий! Ме спортсменӧн кӧсъя лоны, медым президентӧдз воны, мед ставыс менам вӧлі, и йӧзыс эз няргыны, мый найӧс дзескыда. Геннадий, тэ абу Зюгановлӧн гӧгӧр пи. Ме вежа пи Газелӧн. Бур, бур, вит! Вит? А ме манекенщицаӧн лоа, пиа Сартас кодь, мича шляпася, платьеся, синмӧс чикӧртышта акань моз, мед ставӧн кок йывсьыс усисны. Ой, водзӧ! Мамӧ! Ме президент бӧрти мӧд мортысь воӧдча! Но тэнӧ сідзкӧ, Микайлӧ, ош рӧдысь, а гашкӧ, Винни-Пух ёрт да. Торкалӧй. Президентын ставсьыс кывкутны колӧ, а синсӧ ӧтмында босьта. Ок, и уна машина. Машина? Квартира. Яхта. Яхта? Эй, ме тай шуи. Артём! Тані, тані, сердючкакӧд лоӧ, дзорысь-вӧрысь! Вай бурӧн сиктам сьылам, вай гажӧдчыштам тані, а серамыд кӧ петас, эн жалит, друзья, бан. Ӧд не мунан кӧ менам, ме важ муна жӧ пыр, и кута ме, ме тадз гажӧдчыны дыр. Ок, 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 на лыддьы тшӧтш, тэ мекӧд йӧктін, ок, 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 на лыддьы тшӧтш, тэ мекӧд сьылі, ок, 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 на лыддьы став, гажӧдчы кӧ, сьылӧ. А ме тӧда, тэк вандочу да, уна позьӧ чанкывъяс, пемыд дувлады, тіравтӧг ме тӧдла, эх, тэк тӧрйи. А ме, ёртъяс, весьта шуа, спортсменсянь олигархӧдз лэбзьышта. Олигархӧдз? Кӧсъя ньӧбны Рӧман дядьлысь Челси командасӧ. Челси? Да мый сэн? Ставсӧ! Тэ мый чӧвалан? А ме ог зілысьы, мамӧдӧн кӧсъя лоны. Йӧкӧ тэ, а! Ивӧ, эн дур! А мый, батьӧй тай дугдывтӧг дӧльӧ. Видзӧдлы пӧ, пиӧ, кутшӧм этӧ мамӧдыслӧн керкаыс. А этӧ мамӧдыслӧн машинаыс. Шуа ті, шусяс жӧ, чемпионъяс! А мый, уявны кужам? Кык вылас чеберас пыж вылын. Котравны кужам. Урокъяс вылысь. Тулысын. Кужам чужъявны. Тӧв. Матч! Да, эм на миян чемпионъясыд, эм на том уловыд, ни ӧти медаль ныр йылысь оз мун. Ни ӧти, ни мӧд, ни коймӧд. А ми ӧд лоам чемпионӧн, ми ӧд эшкам, ми тіян пыр. Ен юксьӧ куролӧн, водзын вонысь лоам ми пыр. Ен юксьӧ куролӧн, водзын вонысь лоам ми пыр. Тіян дона сильнӧй, велӧдӧ джоргӧдча, нӧшта йӧктыны да сьывны. Оле, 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 оле! Том войтыр водзӧ. Тайӧ миян вӧлі Коми национальнӧй гимназияса «Сартас» котыр. А ӧні сцена вылӧ петӧ да петкӧдлӧ конкурс «Мама, ме спортсменӧн кӧсъя лоны» Ухтаысь «Лючки ладно» котыр. Чолӧм, дона ёртъяс! Ухтаса котыр «Лючки ладно» рад тіян водзын петкӧдчыны. И тайӧ сьыланкывсӧ ми козьналам тіянлы. Салют! А гашкӧ, привет! А гашкӧ, чолӧм! Да точно чолӧм, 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 дона ёртъяс! Ми ухтасаяс! А гашкӧ, абу! Ми просто ставӧн олам-вылам Ухта карын! Збыль вӧд, ми кӧть и Ухтаса котыр, но шнич ухтасаыс миян пӧвстын некод абу. Вот шуӧны пӧ, 2013-ӧд восӧ сиӧмаӧсь пӧ спортлы, и статистика серти пӧшти пӧ быд 10-ӧд морт шуӧмаӧсь: «Мамӧ, ме кӧсъя лоны спортсменӧн». А вот миян серти, комиыдлы, весиг тайӧс шуны оз ков. Мыйла, ачас гӧгӧрвоанныд. Мича потшӧсъяс, локтӧй татчӧ! Тайӧ коми потшӧс. Артмӧ куим уровеньысь. Медводдзаыс ичӧт челядьлы. Ля-ля, ля-ля, ля-ля. Ля, ля. Мама! Эн бӧрд, эн бӧрд. Мӧд уровеньыс гӧрд вома да ёсь каблука нывъяслы. Марья моль, да Марья моль. Ой, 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 ой. Ух. Ой. О! О! Я! Марья моль. Но и коймӧд уровеньыс бурлак зонъяслы, кодъяс тэрмасьӧны дискотека вылӧ. Чуп-чуп, чупа-чуп. Ме тэнӧ любита, чуп-чуп, чупа-чуп, морӧс бердӧ жмита. Вот со татшӧм спортивнӧй снаряд эм быд коми сиктын. Спортивнӧй реклама. Пызан сайын чӧскыда сёйысьяслы сиӧма. Сёйин кӧ тэ уна калбас, майонез да выя нянь, и тэ лоин порсь кодь тшӧгӧн, занимайтчы физкультураӧн. Оп! Оп! Шуӧны, мый изьвасаяс зэв бур спортсменъяс. И та вӧсна сэтчӧ волӧмаӧсь проверкаӧн. Видзӧдӧй, кыдз сійӧ вӧлі. Где спортзал? Спортзал где? Где спортзал? Пывсянным, школаным, сарайным, керканым. О, сарайсӧ шуа спортзалӧн. Спортзал шусьӧ кокинчек. Кокинчек, красиво звучит, красиво. Прӧйдитӧй, прӧйдитӧй, интереснӧ кӧ, прӧйдитӧй. Аттьӧ. Пыригас юрнытӧ копӧртӧй, сэсся воӧй. Слава богу, ловъя. Ньылӧдін, но пойӧ, пойӧ, лолав, лолав, бур спортзалыс, бур. А это что такое? Какие-то круги, как будто бы НЛО приземлилось. Тайӧ миян медбур тренерным, Карко. А он кусается? Ещё как. Кусается! Воӧй, воӧй. Та дыр на кутас войлыны. Ага. Вот тадзи ми тренируйтам ижмаса спортсменъясӧс. Everybody dance now! Let's go! Ho! А збыль вӧд, коми мортыдлӧн спортзалыс — тайӧ ставнас Коми муыс. И спортзалъясӧн, и спортзалъястӧг ставыс миян лоас лючки! Ладнӧ! Аттьӧ ухтаса «Лючки, ладнӧ» котырлы. Сцена вылын петкӧдлыны маммес спортсменӧн кӧсъя лоны «Ёвгуси» котыр Коми-Перымса кытшысь. Ми талун локтім татчӧ, и татӧн оз во гажтӧм, эд мийӧ жӧ «Ёвгуси», гажӧдамӧ бура. Ми талун Сыктывкарын, и татӧн оз во гажтӧм, и кодь миян «Ёвгуси», жар сетамӧ ёна. Командирнымӧс эн жӧ аддзылӧ. Лёня, тэ сыкӧд пыр воин. А ме вообще при чём? Мый нӧ сьылін нин, ну, ме талун Сыктывкарын. Сьылім, не сьылім, султ! Тэ кытӧн вӧлін? А, ме нывкакӧд вӧлі. Басӧк? Басӧк. Сідз, на любителя. А мый нӧ син увтӧд пыктӧм? Любительӧс вӧйсӧ витӧн. Но-ко, сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн лыддисям, поди тайӧ шар синнэс кытчӧкӧ ӧшӧд Сыктывкарас талунъя рытӧ. Лёня, поннӧд? Ӧтик. Мӧдик. Кык. Куим. Нёль. Расчёт-то кончен. Ӧрин, мыйла тэ воин нёльӧд? Мийӧ воктім кватьӧн да. Но-ко, ӧшӧд пырысь лыддисям. Ӧтик. Мӧдик. Кык. Куим. Нёль. Расчёт-то кончен. Но ладно, нёль дак нёль. Владик, мый тэ сэтчӧ кыдз кудӧба? Холодно. Мый тэ ті баитан, холодно? КВН-ыс коми кыв вылын, сійӧ рочӧн баитӧ. Кӧдзыд, шу, кӧдзыд. А как по-коми это холодно? Кӧдзыд, мися, поди тэ бы юан, очень холодно. А очень? А очень холодно с вас кӧдзыд, бляха. Лёня. Мый? Сулалан. Сулала. Нёджалан. Нёджала. Кинӧс тэ нёджалан та залысь, ме тӧда, что тэ некинӧс ны колась он радейт. Тэ вообще кинӧс кӧ аслад оланын радейтан, он? Ай, мамӧс радейта. Но, ме тоже мамӧс радейта. Кылльыны тӧн кылі, та он кылля, шоктӧд кылля али ог. А миянӧс эта залын вообще кинкӧ вежӧртӧ? Катя, Кин оз вежӧрт, ась петӧны Вакраме штатысь. Ми баитам коми кыв вылын, и быдӧс бур. Женя, а тэ не сьӧд породаысь ли? Лёня, ме тэд мычча сьӧд породасӧ, меам бабаӧ, прабабаӧ, айӧ, мамӧ истиннӧй коми-пермяккез. И рочӧн тӧдӧны только ӧтик кыв. Кутшӧм? Чё? Ну а мый, ми понӧтам. И тійӧ быдӧнныд на тӧдӧдат, что миян сибалӧ олимпиада. Ёгва посадын 10 морт висьталіс: мама, ме спортсменӧн кӧсъя лоны. Мый эд только йӧгын абу. Школа эм. Бур лун, велӧдчысьяс, панталам велӧдысьӧс. Пуксьӧм. Технология урок. Меам тіян понда бур висьт. Корисӧ миянӧс Сочиӧ, олимпиада вылӧ, ми олам Чарли Ершаэзӧн. Сійӧн талунъя урок вылын вурам аслыным юбка. Люся, кутшӧм бы тэд коис юбкаыс Чарлиныд понда? Боксинит! Слишком вульгарно, керам бӧрсинит, и только сійӧн то, что тэ Люся. Дуся, тэд колӧ кутшӧм юбкаыд? Дуся, кысь тэ аддзин татӧн юбкасӧ дзоридзокнас, тэ меным висьтав. Вурам тэд чепчик, но тоже дзоридзокӧн. Но-ко, чеччӧ. Нагляднӧй материал меам абу, сійӧн шовӧс пам велӧдны меам юбка вылын. Видзӧтам и шуам бӧрсиним. Продольнӧй шов. Поперечнӧй шов. Эта комиӧн кутшӧм ог тӧд, но рочӧн зигзаг. Мунам вурны аслыным юбкаэз. Больница эм. Здрасте. Здравствуйте. Ті мый татшӧмсӧ керат? Меам асывся зарядка, менӧ олимпийскӧй орсанвас корисӧ веськӧтысьӧн воны, дак мися, поди керӧсвасыс, васянвас видзвасӧ менӧ. Ме мый вокті эта. Тэ чӧвчӧ, чӧвчӧ. А, чӧвчӧны. А быдсӧн чӧвчӧны? Быдсӧн, быдсӧн чӧвчӧ, быдсӧн. Но ме эта только. Ну, а чӧвчит, не чӧвчит. Но ме чӧвчи. Но мый висьӧ? Ме пес вайи кытчӧ ректыны. Новое, новое поколение, мы прорубаем. Стадионным вилься виль, этаысь норасьны нем. Пыра, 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 дона гӧсьтъяс, виль стадион ваным, но. Няньсӧ на видз, ме тэнӧ ог тӧд. Эта миян виль стадион. 12 да керку да мыс. Многомиллионнӧй стадионным. Эта миян, пырам, ог тӧд, мычча, мычча. Эта миян заасфальтированнӧй туёк. Сэтӧн ми тіянкӧд пондам ветлыны. Стоп! Тэ мый эстӧн няньнат рукъян? Ну-ка, пет мон эстысь, мый беспорядок сэтӧн наводишь. Так, дальше. Резиновӧй туёк. Сэтӧн ми пондам котрасьны, сэтӧн миян тіянкӧд воас всякӧй соревнов... Стоп! Тэ ответит мымда. Меам по документам ӧтик пизьмӧшӧк, а тэнад каблуккед мымда. Кык чунюш да? Кык чунюш да? И тэ эстӧн кык мешӧкнад чипан кокнад, талян мем пыдӧс, ну, петнит кыкнанныд эстысь. А тійӧ пӧрччасьӧ, пӧрччасьӧ, мед бушуныт эз вӧв, ну, пӧрччасьӧ. Пырам, ог тӧд, кытчӧ. Эта миян искусственнӧй газон. Сэтӧн ми тіянкӧд пондам орсны, фу. Футболӧн. Пет мун. Сійӧ сылӧн. Кыдз это сылӧн, сійӧ тэнад? Но мый, товарищ губернатор, стадионсӧ, но мыччалі, мый керны пондам? Тшакныд эм? Эм? Поди ветлам расӧдз. Воктӧ, воктӧ. Вот эти расас поня. Новое, новое поколение. Мы Мийӧ талун Сыктывкарӧ локтімӧ гӧститны, ми панталім ӧдйӧн бура, ним сійӧ баитны. Тӧдам ещӧ да сьывны, ми он сёрнитны, но а сэсся Сочиӧ ӧтлаын гӧнитны. Миянӧс гажӧтіс команда «Ёгвузьы»! Збыльысь тайӧ вӧлі Коми-Перымса команда «Ёвгуси», и ассьыс петкӧдчӧмсӧ миян ӧні лоас, кутас, сцена вылӧ петас «Антибольгысьяс», Сыктывкар. Эн видзӧдӧй сы вылӧ. Ми антибольгысьяс, ёна уна сёрнитны ми ог радейтӧй. Видзӧдӧй. Йӧзкостын чужӧма банда. Арлыд миянлы тӧдтӧм. Тыдалӧ, мый олӧм налӧн сьӧкыд. Та йылысь шуӧны сэтшӧм приметаяс, кыдз спортивнӧй паськӧм, крепыд дзоньвидзалун, а медся повзьӧданаыс — бур настроение да нюм чужӧмъяс вылас. Коді найӧ, мый найӧ кӧсйӧны пропагандируйтны? Но некымынӧс миянлы дерт жӧ артмис кутны. Кыдз тэнӧ шуӧны? Ог висьтав, нинӧм тіянлы ог висьтав. Кӧн ме? Спортсмен-рецидивист Никита, подпольная кличка Шаньки. Тэ сэтӧн, кытӧн тэныд колӧ лоны. Тэ тӧдан, мыйла тэ татчӧ веськалін? Ог, дерт ог. Мыйла? Тэныд окота занимайтчыны спортӧн? Аб, дерт. Аб йӧйӧд ме. Миянлы висьталісны, мый тэ занимайтчан армрестлингӧн. Ме? Коді висьталіс? Ылӧдлӧны ставсӧ, во? Ассистент Кита. Весьтӧ, весь. Эг ме вӧв. Да эг ме. Эг ме вӧв. Тэ котралан асывъяснас? Ог. Настя, подпольная кличка Кӧч-кок. Тэ котралан асывнас? Ог, ме узя. Котралан. Узя. Котралан асывнас. Ог, ме узя. Кымын часын садьман? 11-ын. Уна кад мунӧ, медым воны магазинӧдз? 5 минут 47 секунд. Видзӧдӧй ме вылӧ. Ті уяланныд бассейнын? Некор ог. Миян думысь медся опаснӧй Виктор, подпольная кличка Ёсвинь. Кутшӧм тіян шапка? Латексысь. Абу. Бурӧн, шӧртысь. Шӧртысь. Мый тіян пасьталӧма кок вылад? Кӧм. Кутшӧм кӧм? Ботинки. Петкӧдлӧй. Петкӧдлӧй. Ӧні жӧ петкӧдлӧй. Ті тӧданныд, мый тайӧ татшӧмыс? Ог. Ирина, подпольная кличка Тринькъялысь Ирина. Ті чеччаланныд скакалкаӧн? Ог. Сідзкӧ, мый тайӧ вӧчис тэнад зептад? Ме ог тӧд. Тэ коді? Мыйла менӧ сэсся босьтінныд? Тэ тӧдан, мыйла тэ татчӧ веськалін? Ог. Дима, ас гӧгӧръясас сійӧс нимтӧны кыдз тэрыб гадь. Пёскылысь телефонсӧ эг ме босьт. Забыт, эг ме босьт. Да мый тэ сӧран? Забыт. Тэ спортӧн радейтан занимайтчыны? Ме спортӧн? Ог, менам кыменӧсысь пӧльчӧ, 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 сідз доймӧ бӧрынджык. Ог вермы. А сідзкӧ, мый тэнад кынӧм вылад вӧчӧ тайӧ гижӧдыс? Точно Лёшко. Лёшко гадыс мен козьналіс. Мамӧ, ме кӧсъя лоны спортсменӧн. И помас кӧсъям шуны: ёртъяс, эн полӧй, эн дзебсясьӧй, пырӧдчӧй спортӧ, ӧд ми аддзам быдӧнӧс. Аттьӧ антибольгысьяслы. И сцена вылын миян скӧрӧдумсаяс. Желаем здоровья, товарищ колхозникам. Аттьӧ, пасибӧ, мый локтінныд. Ме гӧгӧрвоа, кадыс абу, но таво спортлӧн во, и миян колхозын решитісны нуӧдны олимпиада. И миянлы колӧ бӧрйыны спортсменъяс. Но тайӧ ставсӧ колӧ гижыштны. Мед вӧлі секретарь. А секретарьыс медся миян умнӧй колхозын. Сійӧ Егор Геннадьевич. Сійӧс и корам. Сійӧ кужӧ куш гижасьны. Егор Геннадьевич, петалӧй. Гижыштны колӧ. Тыр сетчиг кості корасны. Но аслад планшетникад гижыштӧй тайӧ ставсӧ, мый татӧні бӧръям. А гӧлӧсуйтам, ставныс соглас, мый тайӧ секретарӧн лоӧ, да? А, ставныс соглас, аддзан. 21 век, пора планшетӧн пользуйтчыны. Ну да. Вот. Миян правлениесянь мӧдӧдамась серпасъяс. Ми Егор Геннадьевичкӧд эгӧ гӧгӧрвоӧй. Гашкӧ, ті миянлы отсыштанныд тшӧтш. Ну-ка, видзӧдлам. Кутшӧм видын ми долженӧсь участвуйтны миян колхозын. Вот тайӧ, ме думысь, осеменение. Тыр сетчӧм. Тыр сетчӧм. Татшӧм вид спорта абу да? Лоас. Лоас. Олимпиада. Точно, кёрлинг и лоӧ. Дзик жӧ сійӧ. О! Тайӧ вообще гӧгӧрвоӧ мый. Гашкӧ, ті гӧгӧрвоанныд? Правильно, фигурное катание, точно похож лоис. Сноуборд. Вот сыӧн и вопрос: скейтборд и сноуборд отличайтчӧ. Действительно. А вот тайӧ тыр сетчӧм. Миян думысь, а тіян думысь мый? А, бобслей. А дзик збыль бобслей лоӧ. А тайӧ, ме думайта, бандерлогъяс кыйсьыны мӧдӧдчӧмаӧсь. А тіян мый думысь, тайӧ мый? О, биатлон и лоӧ. О. О, миян главнӧй стенгазетса редактор Миколай Надя татӧн жӧ. Надейтчам, мый пасйыштас ставсӧ, мый татӧн миян гижыштам. Но, мися, гашкӧ, ас окотаӧн кодкӧ кӧсйӧ мунны? Китӧ лэптӧй. Но ми сідзи гӧгӧрвоам, мый некод оз мун. Асьным бӧрйим Егор Геннадьевичкӧд. Ну-ка, ветлы, видзӧдлы, дасьӧсь абу нин. Дасьӧсь! Но, мед петаласны. Ну-ка, ставныд сувталӧй. Трактор вылын ме гӧра, куйӧд му вылын овла, бобслейӧн выступайта, ворйӧн ӧдйӧ исковта. Сторож ме сторожита, ыджыд ружье новлӧдла, биатлон вылӧ ветла, став мишеняс веськала. А ме ю сайын ола, велӧдысьӧн уджала, а кор юыс кынмалӧ, коньки вылын котрала. Батьӧй плака мен ньӧбис, кокъяс дорӧ кӧрталіс, чуймалӧны на селе, кӧні плака, кӧні ме. А ме пемӧс бурдӧді, сиктӧ локті ме карысь, терапевтыс абу да, йӧзӧд тшӧтш ме бурдӧда. Ми команда «Скӧрӧдум», вермыны миян дум, ну а друг кӧ ог вермӧй. Миян мамын шань да бур, кужа пуны тадзи сур, КВН-ын кӧ вермам. Сійӧ кисьтав 7 грамм. Мый нӧ тан гудрасянныд, сценасянь янӧдчанныд, жюриыс мый думыштас, сразу балъяс чинталас, ӧдйӧ кывъяссӧ вежӧй, бура ставсӧ висьталӧй. Миян мамын шань да бур, оз куж пуны тадзи сур, а ми спортсменӧн лоам, КВН вылын ворсам. Ну вот. Главное, мамыдлы эн висьталӧй, ме тіянӧс мӧдӧді. А этія, гӧлӧсуйтам вай, коді сӧглас, мед тайӧс мунасны. Ой, лесрук, лесрук. Но, мися, команда готов? Бур туй тіянлы! Опан Gangnam Style. Gangnam Style. Оп, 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 оп. Опан Gangnam Style. Аттьӧ скӧрӧдумсаяслы, ме аддза нин лӧсьӧдчӧ сцена вылӧ петны «Бандерлог» котыр. «Бандерлогъяс» котыр. Изьва район. И тайӧ миян «Мамӧ, ме спортсменӧн кӧсъя лоны» петкӧдчӧмлӧн бӧръя команда. Вочаалам изьвасаясӧс. Локтісны. И тіянӧс гажӧдасны. А ми ӧд красноборсаяс и быдӧн тӧдӧ, ми кодъяс, и быдӧн тӧдӧ, ми кодъяс, да кодъяс, кодъяс, ми кодъяс. Бан-дер-лог-яс! Бандерлогъяс! И быд карын эм уна пӧлӧс спортивнӧй секция. И ижемскӧй бандерлогъяс дасьтісны выль знакъяс, медым ставыслы вӧлі гӧгӧрвоана, кытчӧ мунны. Итак, первӧй знак. Тайӧ, дерт жӧ, лыжнӧй секция, ставыс гӧгӧрвоана. Но тайӧ знакыс тоже гӧгӧрвоана, волейбол либӧ баскетбол, кодлы мыйлы кажитчӧ. Но тайӧ ставыслы тӧдса нин уборщицаяслӧн любимӧй видыс, кёрлинг. Ага. Вот тайӧ сьӧкыдджык знак нин, лёгкӧй атлетика. А мыйла кык морт? Но ичӧт и ыджыд, то есть позьӧ заниматчыны и гырысь йӧзлы, и посни йӧзлы. А кутшӧм возрастнӧй ограничение выйым тіянлӧн? Но эм и возрастнӧй ограничениеяс, дерт. Вот тайӧ знакыс веткӧдлӧ, мый позьӧ заниматчыны 50 арӧдз, сідз вӧд? Сідз. А тайӧ 20 арсянь позьӧ секция вылас пырны, да. Но дерт, миян эм и платнӧй секция, секция платнӧй, видзӧдлы. Тяжёлая атлетика. 5000 колӧ мынтыны месячнас, но комияслы 5000 шайт. Вот. Но ми думыштім ставсӧ, ставсӧ думыштім. А кымынсянь секцияясыс? Вот, вот, ме сійӧ и шуа. Если кӧ аддзанныд спортсекция, сулалӧ знак треугольнӧй, секцияыс 3 чассянь. Если кӧ квадрат, 4 чассянь. Экономия, аддзан. Макакаяс! Ми абу макакаяс, ми бандерлогъяс. Кутшӧм разница? Но-ка, туй вылын ни ӧтик знак абу бӧр местаас тэчалӧ. Но, а ми водзӧ мунам и петкӧдлам тіянлы ӧні, кыдзи зэв тшӧг женщина, представитам тшӧг женщина, бергӧдлӧ обруч. Но миян район, конечно, зэв спортивнӧй. Миян весиг выйым асланым волейбольнӧй команда. Итак, волейбольнӧй команда дасьтысьӧ спартакиада кежлӧ. Но, коді кужӧ ворсны волейболӧн? Волейболас главнӧйыс мый? Шыбитны и вочкыны. Шыбитны и вочкыны, правильно. Это мый? Тайӧ шар. Абу шар, а мяч. Мяч. Так, сувтӧ параӧн. Абу любовнӧй пара, а спортивнӧй пара. Так, мячсӧ босьт. Тэ босьт. Шыбит. Волейбол. Колӧ вылӧ шыбитны. Шыбит. Колӧ шыбитны и вочкыны. Волейбол. А, да, чолӧ, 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 чолӧ. Эстӧн чолӧ. Вочкасьны тані оз позь. Вочкасьны оз позь. Ладно, ми мӧдлаӧ мунам. Кытчӧ нӧ мунісны тай? А Ижмаын зэв популярнӧй, зэв уна эм охотник. И ставыс лыйсьӧны лэбалысь пас кузя. Эштӧм случай, видзӧдӧ. Итак, давай, чӧвт, лый! О, молодец, видзӧдлы, дзик шӧра сюрис. Снайпер. Так, дзоляджыкӧс давай. О, вдребезги, молодец. Рузьыс шӧрас выйым жӧ. Так, ну давай, медбӧрсӧ шыбит, чемпион лоас. Аддзан ведь, слабак. Дзонь, эн сюр. Кыдзи сюр, усис тай. Мыйся усис да, рузьыс абу да. А мый нӧ, уткаыс лэбӧ да лыян да усяс жӧ. А, уткаыс усьӧ. Понятно. А ӧні, дядя Гриша петкӧдлас смертельнӧй номер, шпагат. Гашкӧ, медвылысь. Тайӧ абу, тайӧ абу шпагат, тайӧ ведь канат. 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 Беда вӧсньыд. Быд лун тренируйтчам да вуштысис. Ага. Так, тренируйтчӧны найӧ. Так, босьт таті помтіӧс. Босьт. Этӧ ті. Так, так, абу сідз. Весьшӧ. Так, абу сідз, тӧдчӧ мун. Да абу сідз, бергӧдчы! Да абу тэ! Бергӧдчы! Абу сідз! Тэ сулав, тэ бергӧдчы! Лешаклӧн народыс. А ті босьтӧ. Щас я дернита. Так, дасьтысин нӧ? Дасьтысим. Ага. О, миян ведь выйым зэв здоровӧй баба сцена вылас да, сійӧ кӧ дернитама. А, нет. Галас. Дасьтысьӧ, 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 давайте. Дерватэ! И миян выйым выль чемпион! Канат кузя! А тіян кӧ талун вӧліны! Ещё раз, давайте! Бан! Вверх! Вверх! Лоз! Яс! Бандерлог яс! Кыдзи тіянӧс, донъяс, пыдди пуктана жюри. Ширмасӧ, пожалуйста, эн уськӧдӧй. Мама, ме спортсменӧн кӧсъя лоны. Петкӧдчӧмын медводз вӧліны Коми национальнӧй гимназияысь «Сартас» котыр. И ме тшӧкта жюрилы лэптыны лыдпасъяс. Медыджыдыс 5 балл. «Сартас» котырлы сетӧны 4, 5, 5, 5, 0, 0. Аттьӧ зэв ыджыд. Ме спортсменӧн кӧсъя лоны мӧдӧн петкӧдчис «Лючки ладно» Ухтаысь. 5, 054055. Аттьӧ. Коймӧдӧн тайӧ ворсӧмас вӧліны «Ёвгуси», Коми-Перым кытш. 000330. Витӧдӧн петкӧдчисны, о, нёльӧдӧн ворсісны «Антибольгысьяс», Сыктывкар. «Антибольгысьяс». 03030. Мама, ме спортсменӧн кӧсъя лоны петкӧдліс Скӧрӧдум. 055555. И бӧръяӧн тані петкӧдчисны «Бандерлогъяс», Изьва район. 55550. Ну вот, татшӧм серпас артмис.